Salut! Ech sinn de Ben an ech hunn eng flott Aktivitéit matbruecht, déi s du mat dengem Grupp oder denge Kanner gutt kanns doheem maachen. Alles wat s de dofir brauchs ass e Bësch mat ganz vill Bengelen a ganz vill Blieder um Buedem. Mee ier mer domadder ufänken, wëll ech dech nach eng Kéier drop hiweisen, dass de dech wannechgelift un d'Corona-Virschrëften häls. Wat heescht dat? Haalt wannechgelift am Grupp och zwee Meter Ofstand vuneneen. Wann dat net méiglech sollt sinn, ditt wannechgelift e Mondschutz un. Dann wäscht iech reegelméisseg d'Hänn, néitscht oder houscht wannechgelift just an den Ielbou a sou weider. Och wann der am Grupp ënnerwee sidd, da kuckt wannechgelift, dass de Grupp ëmmer zesumme bleift, sou dass kee verluer geet. Genee, déi Aktivitéit déi ech matbruecht hunn ass Lafhütt. Eng Lafhütt ass am Fong de Prinzip wéi dat wat ech opgebaut hunn. An zwar hu mer hei eng Gafel, déi steet vir senkrecht am Buedem an da geet ee Bengel hanne schi erof op de Buedem. Un dee Bengel kommen da ganz vill aner Bengele sou dass mer quasi en Zelt hunn, wat hannen um Buedem fest ass an no vir an d'Luucht geet, wou ganz vill Bengele lénks a riets dru sinn. Dorun baue mer da ganz vill aner Bengelen, sou dass mer quasi en Zelt hunn. Genee. Op déi Bengele maache mer da Reiseg oder, wa se scho ganz no beienee sinn, schonn direkt Blieder vum Buedem, also Laf. An do wäerts de dech wonneren, wéi dicht dat wäert sinn. D'Zil vun enger Lafhütt ass et am Fong, dass ee sech duerno sou kann erantässelen an dann tatsächlech do eng Nuecht ka verbréngen, ouni dass een naass gëtt. D'Blieder hunn nämlech eng super Funktioun, an zwar dass se isoléieren an dass de Reen, wann dann et sollt drop reenen, lénks a riets dovun erofleeft. Ech maache lo einfach nach puer Bengelen an dann kënnt der kucken wéi dat ausgesäit. Ech huelen iech dann duerno och nach mat. Déi Säit ass elo scho sou bal sou gutt wéi fäerdeg. Do kënnt elo Laf drop, eng gutt déck Schicht, an dann ass d'Tüt op där enger Säit scho fäerdeg. Da feelt nach déi aner Säit, mee ech sinn iwwerzeegt, dass de dat gutt mat denge Kanner hikriss. Genee, wéi gesot, do kënnt elo ganz vill Laf drop. Hei vir hunn ech och eng Säit zougemaach an da kann ech hei eraschlüpfen, fir ebe meng Nuecht ze verbréngen. Ech huelen dech einfach mat a weisen der eng Kéier wéi dat Ganzt kann ausgesinn. Genee, do ass déi Gafel an dann déi Säit mat de Bengelen. Déi aner Säit muss dann nach zougemaach ginn an da kann een do raschlüpfen an eben dra schlofen. Du kanns awer och natierlech aner Hütte bauen. Ech weisen der nach eng aner. An ech mengen dat doten ass de Klassiker ënnert den Hütten. Einfach puer Äscht zesumme gebaut un e quasi als Tipi un e Bam quiesch an dann dat ass eng super flott Saach fir Kanner ëmmer nees zréck bei hir Hütten ze kommen. Genee, ech wënschen dir an dengem Grupp ganz vill Spaass bei Hütte bauen. Kuckt wann ech gleeft wann der dat maacht, dass der keng frësch Äscht erofrappt vun de Beem, mee dass der eben just dout Holz huelt. Dann ass dat kee Problem. Vill Spaass domadder, merci fir d'Nokucken, ciao.